aja pa torang supaya torang bekeng apa yang Allah mau dalam torang hidup. Kitab itu yang Bunda mengerti itu adalah Tuhan pe firman. Sangat penting karena kita rasa kalau kita ada susah atau dalam putus asa, salah satu kekuatan yang kita dapat juga dari Alkitab. Alkitab itu sangat penting dalam hidup saya karena Alkitab bisa mengajarkan saya hidup untuk lebih baik lagi. Ketika torang ada dalam situasi-situasi yang sulit, dan torang bisa tahu apa yang harus torang ambil. Itu sangat penting karena sebagai orang yang percaya, yang pasti Alkitab itu sebagai makanan rohani bagi torang. Ternyata Allah pe bae itu sangat besar untuk manusia, karena saat manusia bikin dosa, Allah tuh yang cari cara atau Allah yang berusaha sendiri begitu untuk cari cara supaya Dia pe hubungan dengan manusia itu jadi baik ulang. Jadi memang Allah tuh baik sekali. Setelah kita baca Alkitab, kita tahu Allah pe bae itu sungguh luar biasa. Buktinya, Dia rela mati untuk tebus kita pe dosa. Kalau kita, Allah itu paling bae sekali karena Dia cipta manusia deng samua dia pe isi deng itu tuh sangat luar biasa menurut kita. Banyak orang-orang yang termasuk Bunda, so bekeng salah, so bekeng dosa, tapi sampe hari ini Tuhan masih kase nafas hidup bagi Bunda, bahkan orang-orang itu yang saya tahu, Tuhan Allah pe bae itu luar biasa. Berarti iko Tuhan pe mau tuh itu yang paling bae untuk kita. Walaupun kita tara tahu itu bagaimana, kita tara tahu itu arti apa, tapi kita mau iko Tuhan pe mau dalam ta pe hidup. Saya mau merubah hidup saya untuk lebih dekat lagi dengan Tuhan. Jadi sebagai manusia, torang harus bekeng apa yang so tatulis dalam Alkitab. Hidup lebih baik lagi, iko Tuhan pe mau.